Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2 13 hari bulan 4 begulai enggau aku Harold Ken Michael. Kira-kira 500 iku pengerja pengawa Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM dengan dianjung ke Sarawak ngambil ke bisik mantu nagang pengekai kes COVID-19 di benua tu. Menteri Pengerai Datuk Seri Dr. Adham Baba madah ke tunjuk kaum raban sidak ke gawak ba Opis KKM hari menua ngau pelilih bukai di Sarawak ke ba status zon gadung baka bala lutur, misi medical assistant, pegawai makmal, radiologi ngau sidak ti berjalai ke pengawak ba palandur berperesa COVID-19. Datuk Seri Dr. Adam madah ke fasiliti pengerai, sepital ngau Opis Pengerai ba pelilih menua ngau pelilih menua mit patut diangkat ke mana lagi kena napik penambah kes positif di Sarawak. Ia mega terima kasih ke bantu ngau kerjasama ari Perintah Menua Sarawak ia ke udah berkempit ngau KKM lebuh timutar ke pandemik COVID-19. Langkah-langkah kesihatan awam kita dapat laksanakan dengan baik dan nak ucap terima kasih kerana kerajaan negeri banyak membantu. Kerajaan negeri bantu banyak kepada rakyat Sarawak sebenarnya dalam kita menangani wabak COVID-19 dan kesiapsiagaan dari segi penyediaan alat-alat perubatan, ubat, juga PPE dan juga human resource. Kita akan deploy human resource daripada bahagian-bahagian lain dan juga negeri lain untuk datang ke Sarawak. Ia maksud kejakunya anggai pengarahan berita udah lepas ia ke ngabas palan vaksinasi COVID-19 pilih Kuching bak Stadium Perpaduan Petrajaya. Ngenang pasal atur meri vaksin ngagai raban media, Dr. Adam madah ke Komiti Khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin udah mutus ke raban media di menua tu dekat diberi tujuh vaksin bak renggat ti kedua tu ila. Dulu harinya, Datuk Seri Dr. Adam Baba ia ke disempulang Menteri Local Government ngau pengawak berumah Profesor Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian bisi nemuai meri basa ngai Kepala Menteri Datuk Pati Abang Johari Tun Openg bak Wisma Bapa Malaysia. Sarawak ngerikut ke kes positif COVID-19 ke pemaduk mayuh sehari itu ianya 607 itik kes. Tingujung ke pemayuh kes nambah ngagai 20,959 itik. Nitik ke penerang berita hari Komiti Penjaga Penusah Menua JPBN, kes ti pemaduk mayuh tu berindik hari kes ti diriput ke Bak Palan Latih Polis Sarawak Pulapol ianya 61 itik kes. PBN madah ke semua sidak tu di kuarantin bak palan latihnya. Hari pemayuh 607 kes hari tu 41 ikut bisik dengayan ke Kelai lebuh ti nganjung diri berperesa. Lalu 372 kes positif ke Bukai hari sidak ia ke udah diberi perintah kuarantin. Sarawak sehari itu megak bisik ngerikut ke 4 kes naban kenyawa ketegal dirampit COVID-19. Tingujung ke pemayuh kes nambah ngagai 128 ikut. 3 kes di Sibu, lalu sitik kes di Miri. Pihak Megak Sehari itu JPBN netap kedua kluster udah padam, ianya kluster Pasai di Sibu ngau kluster Buluh di Selangau. UPS Pengerai netap ke sitik kluster baru, ianya kluster Jalan Puncak Borneo Kuching. Makit basah ngau tamuk ke nyadi palan dur berjual ke asil ari tasik ngau tai tanam ari kebun nang sebagi ari palan tik suah di tapat ke mensia mayuh lebuh maya bulan Ramadan. Tang tajak pihak tinjau ari kru RTM tahun tu bak sekedan dur di Kuching berarti ke gaya tik cukup berbeda laban palannya puang serta suji. Siku hari orang dagang ke bisik di Randau, Hamadan Nuli, madah ke gaya sambut bari keterubah Ramadan tahun sitik nyin kemari ngau tahun tu ndak jauh berbeda. Ia ke udah berjual ikan bak pengelamak 13 tahun, madah ke bak timpuh 2 tahun tu. Raban orang dagang balak benar ngasai ke penanggul ketegal mensi mayuh, kena agi di kemendar serta ditatak pemayuh tubuh lebuh ti bergelumuk bak sitik-sitik palan. Sambutan sekarang memang masih kurang. Dari pagi ni memang betul-betul kurang. Dari kalau tak ada COVID-19 masa 2-3 tahun lepas, sambutan kalau pagi macam ni, memang tak senang duduk. Yang madah kedagang ti dipejalai ke megak jauh benar kusut, ketegal bazar Ramadan ia kedak dikemendar ke buka bakal selama. Tang tajak pihak yang madah kediri bisik guna pemansang teknologi kemayari, ndur ia berjalai ke pengawak dagang. Polis Sarawak udah mujur ngerampas mayuh bansa dadah ti dipelabaka berega 4.8 juta ringgit ke timpuh hari bulan 1 ngagai bulan 3 taun tu. Penyampau ti dirikod ke ba timpuh 3 bulan nya tinggi bendar tajapan pemindah mensia mayuh di menua tu ditagang ketegal pandemik COVID-19. Menteri Dagang Temuai, Art enggau Main Asal Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah ia ke mega nyadi Chairman Gerempung Munas ke Penyalah Gian Dadah Pemadam Sarawak. Madah kari penyampau semua dadah ti dirampasnya, Syabu ngerikod ke rega ti pemadu tinggi ianya lebih 3.32 juta ringgit serta berat lebih 44 kilogram. Tu ditangkan ke pil ekstasi ia ke berega lebih sejuta ringgit serta berat lebih 9.2 kilogram. Dato' Abdul Karim mansut ke penerang pasal perkaranya ngagai media lepas ia jadi Chairman Komiti Task Force Munas Kedadah Menua Sarawak 2021 ke diatur di Kuching. Ia madah ke bak timpuh kesama mega 2058 ikut orang dah ditangkap ketika ngelanggar atur berbaruh Akta Anti Dadah Berbahaya 1952 lalu 777 ikut hari sidanya udah kena hukum jail. Nyalai Dato' Abdul Karim madah ke agensi keberkuasa dekat terus cakah ngatur operasi bak sekedandur ke ditemunya di Palan Alai Orang Balat berkena kedadah kelebih lagi bak kanandur di Kampung Tebuan Melayu, Matang Ngau Bekenu. Program beri tucuk vaksin COVID-19 kebangsaan ianya pengawal dikena perintah nentu ke rakyat di Menua Tok sama nerima vaksin. Vaksinnya diberi ngagai semua rakyat Menua Tempu ngau rakyat Menua Luar ke berumur 18 tahun ke atas enggau enda berbayar. Program imunisasi COVID-19 ianya dikena numbuh ke imuniti kelompok. Pengawal bertucuk vaksin COVID-19 endang endak dipejal ngagai semua rakyat. Ngeregister direct ba aplikasi MySejahtera dikena ngambil tucuk vaksin. Sama-sama meh kita ngambil vaksin COVID-19. Besar meh kita ngetu ke pengekai penyakit tu. Jaga diri, jaga semua orang. Temu baru. Orang ke bisik saman hari UPS Pengangkut Jalan Alun JPJ yang kaum sidak tik kena blacklist diberi diskaun 70% ke timpuh 2 bulan dur bayar saman sidak. Menteri Pengangkut Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong madah ke diskaun ke diberinya berserimai ngau ulang tahun ke 75 UPS JPJ. Nitih ke rekod JPJ, pemayuh saman kebedau dibayar ke timpuh hari tahun 2010 nyentuk ngagai bulan 3 tu tadi ianya 3.5 juta itik saman. Sidak kedeka mayar saman JPJ tau ngelawak semua pampang UPS JPJ tau kemayar nengah cara online bak portal rasmi JPJ. Ia tiap pihak merangsang mensia mayuh ia kedeka mayar saman berbayar kena cara online kena nyeliah kari ke kelalu mayuh bergelumuk bak UPS JPJ di Surata Menua. Datuk Seri Wee madah ke JPJ megabisi numbuh ke sistem berbayar nitih ke gintir cara online ke dikumbai JPJ EQ kena nyeriah ke penyekut serta nyaga serakak sosial bak semua premis ngau UPS JPJ. Aplikasi mobilenya tau dikena mensia mayuh milih pampang UPS JPJ kendak mayuh orang serta ngena kod QR nentu ke gintir lumur kena ngemuntang ke pengawak kelebih lagi raban OKU serta orang ia ke udah tuai umur. Kelimpah hari gemuan pemanah tebian tasik ti ngalit ke hati. Sektor ekonomi bak punang di Lawas semoga patut diangkat baru kena mulai ke penegap hasil penatai pemisi orang ke diau bandurnya. Tuai Kampung Baru Punang Lawas, Awangku Adenan Pengeran Awang Tengah, badah ke genturung pendiau terdipigai ianya tau benar digagak jadi palan dagang temuai serta boleh mansut ke hasil produk yang empuh. Saya melihatlah di Kampung Punang Baru ini jadi potensi untuk pelancongan ini memang besarlah kerana kita mempunyai aset atau produk-produk yang boleh kita ketengahkan seperti produk yang sedia ada seperti tahai, dan juga kita tidak ketinggalan daripada segi yang lain seperti klip-klip kah. Ia madah ke orang bagenturung pendiaunya megak dekat terus ngatur kaul kerjasama dikena ngasil ke produk sedampu kena matak penatai temuai ari menua luar ngelawak endurnya. Ia maksud ke penerang pasal perkara Ngagai perintah menua enggau perintah besai, iya ke udah meri agih belanja ngagai sida, kelebih agi ba projek ngaga baru rumah endur nyalai ikan tahai, iya ke diatu agi benung digaga. Opis Menteri Pekara Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang KPDN HEP Menua Sarawak begulai enggau Opis Pelilih Asajaya kemari udah ngatur seminar bekunsika penerang pasal pekara pemeli barang Pelilih Asajaya bepalan ba Dewan Tan Sri Dato Amar Haji Abang Ikhwan Zaini Asajaya. Penerang media ari KPDN HEP Menua Sarawak madahka raban ti dituju program tu iya nya opis tauka ejensi enggau bala ketuai raban bansa ba Asajaya kena nambahka penemu kelebih agi pasal hak enggau tanggungpengawa pemeli barang. Seminar nya mega endur KPDN HEP bekunsika sekeda ari atur ti diteritka sida kena nyaga hak raban pemeli barang. Penerang pasal pekara nya dikenataika Sapit Direktor KPDN HEP Sarawak, iya ke mega nyadi Kepala Pemesai Penerit Adat KPDN HEP Sarawak, Morgan Arumugam. Sekeda ari pekara ke bisi dikenang ba seminar nya nyengkaum Indeks Pendaya Upayaan Pengguna di Malaysia lalu tikas indeks nya diatu ba renggat sederhana iya nya 63.1%. Iya madahka indeks nya ba tikas sederhana laban mensia mayuh di menua tu apin meretika sereta enda nguna enggau penuh hak sida nyadi raban pemeli barang. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban ke lemai tu. Anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Enggau tu aku Harold Kian Michael, ngupuk dulu.